ma almeno lo digerisci era per digerirlo meglio ma cosa fa questa sega fermo fermati dai da me ma che ti adoro ti fai male ti fai male non la tagliare io porto lo zampetto dal filiberti ma tu sei terribile no no io sono bene bene mi sta sempre a fare la noia e il prosciutto della spagna e il prosciutto è tanto buono vedete chi fa i rispetti io gli ho detto domani sera te il porto dai anche questo da filiberti ma ne a g***o stronti no dai non ho testa di c***o che era è novetto eh ma va